Datblygwyd y prosiect Cartrefi yn Orsafoedd Pŵer mewn ymateb i nifer o faterion allweddol ac i ddarparu ymateb cyd-gysylltiedig rhanbarthol. Mae Llywodraethau Cymru a'r Deyrnas Unedig wedi pennu cynlluniau uchelgeisiol i leihau allyriadau carbon erbyn 2050. Ar hyn o bryd, mae tai'n gyfrifol am 29% o'r defnydd ynni yn y Deyrnas Unedig. Ystyrir bod 24% o'r cartrefi yn ardal bargen ddinesig bai Abertawe yn byw mewn tlodi tanwydd. Hynny yw lle mae mwy na 10% o incwm yr aelwydydd yn cael ei wario ar danwydd. Mae cysylltiad clir rhwng cartrefi oer a iechyd gwael. Mae hyn yn cyfrannu'n uniongyrchol at farwolaethau ychwanegol y gaeaf. Mae'r cadwyni cyflenwi presennol ar gyfer deunyddiau a thechnolegau'n dymeidiog. Mae angen diwygio rhaglenni sy'n darparu sgiliau a chymwysterau i gwrdd â gofynion y dyfodol. I helpu i fynd i'r afael â hyn, bydd y prosiect Cartrefi yn Orsafoedd Pŵer yn cyd-drefnu gweithgaredd rhanbarthol i dreialu a phrofi cysyniadau. Bydd tystiolaeth yn ategu'r broses i greu cartrefi sy'n effeithlon o ran ynni ar draws yr holl sectorau. Darparu cronfa gymhellion ariannol i gymell mabwysiadu'r defnydd o dechnolegau newydd. Darparu rhaglen fonitro a gwerthusog yn hwysfawr i ddarparu tystiolaeth seiliedig ar effeithlonrwydd ynni, iechyd a lles a gwyddor cymdeithas. Creu hyb rhannu gwybodaeth fel y bydd arfer gorau ar gwersi a ddysgur yn cael ei rheadru. Darparu cronfa datblygu cadwyni cyflenwi i helpu cyflenwyr rhanbarthol i dyfu, datblygu ac amrywiaethu i dechnolegau adnewyddadwy. Creu grŵp sgiliau haps i liwio a rhannu gofynion sgiliau a chymwysterau a rhaglen sgiliau a thalent. Gyda'i gilydd bydd y rhain yn cefnogi newid yn yr hinsawdd drwy ddarparu tanwydd i gartrefi sy'n seiliedig ar dechnolegau carbon niwtral glanach. Newid y ffordd rydym yn adeiladu ac yn ôl-osod cartrefi drwy ddefnyddio deunyddiau a dulliau cynaliadwy, cost-effeithiol ac effeithlon. Gwella iechyd a llesiant drwy ddarparu cartrefi cynhesach sy'n fwy effeithlon ac effeithiol. Datblygu cadwyn gyflenwi rhanbarthol i gwrdd ar galwadau, creu swyddi a magu hyder ar draws yr holl sectorau. Creu gweithlu sy'n meddu ar y sgiliau a'r cymwysterau i gynhyrchu, gosod a chynnal thechnolegau.